Certu chi fut po nudda, po ideas ddus cunfinant. Eh calincunu fiat militari ma prus chi po po puntillus po. Ci fut custa legge del confino, su fatu de de Mussolini, iant fatu confinare unu muntoni 'e genti, iat essi nel trentacinque, trentasei, una cosa aici, propriu a candu no isciu mancu. E furint de Fiume, de Jugoslavos puru. Tempus de guerra ddus ant spainaus a una parti a s'atera, in Geminaru teniat medas. E cussu Matteo fut sempri unu picioccu candu seu nandu deu candu fui piciochedda pitica de unus cuindixi annus beni Matteo, ma furari furant casta, Matteo dd'apu sempri timiu, non po ateru no, deu fui scibula papandu e pustis mama iat fatu faa cun lardu, deu sa faa no ddu 'olia papari ca non mi praxiat E mama tandu ddi nat a fradis mius, ah si fait, perdeus tempus meda si fait, baxei muti a Matteo ca si at a biri ca si dda 'onaus a Anna. Nau unu fatu Matteo nicuni, ma non ca dd'ant mutiu no, capitau po cumbinatzioni, deu pensà ca funt essius a caminu fradis mius e Matteo e imbucat aintru. E si fait mama, Mattè baitindi ca giai Anna giai papat sa fà e non ti ddu naus prus chi ses papandu, bella papada po sa fà po mi ndi liari Matteo. Antzis imoi seu abatandomidda, ma a s'iniziu intendia custu nomini no ddu podia suportari, po mei ca nd'apu tentu umbra mala de Matteo. E furant. Una 'ia fustis benende cun una sporta 'e figu, deo e Egidiu Pisanu e s'abbai 'e maridu Loi. Poi in cussa postant e nosu ndi leant sa figu. Ma non fut Matteo ebbia, no ndi teniat de de cunfinaus e poi ddus ant liberaus dopo, mi parit ca ddus ant liberaus dopo finia sa guerra, poita non funt mancu italianus. Una die est benniu a pigare casu a inoghe, ddi fut Erricucciu cun Assunta Marchioni, sa filla 'e tziu Pietro Marchioni. Poi in s'ora ca A tesinanta standavant e su casu no at podiu su 'inari, Erricucciu. E fuit. Ma est de cantu biviant cuddas duas e ddoi fut su fradi Giuseppe. Mi si cumentzat a bestonai, nd'at bogau su 'inari, persu ca s'axedu ddis at papau su casu 'e Murgia. Balla e ddus curregiant. Iant cunfinau peri unu tziu miu Si narat Giuannicu Morsone. E custu Pontzianu Doa. A sogru miu, Eduardu Ferrai. Bartomeu Nieddu. Tziu Luisu Bucceli. Pericu Vilarva Lollo a soprannòmene e calicun'àteru non m'arregodo.